diselenggarakan, dan ini bersifat terbuka. Kalau misalnya mungkin dari kemarin udah follow, udah juga mungkin kasih komentar atau mungkin juga langsung submit pilihannya siapa, karena ini bisa siapa aja ya Cak ya. Takutnya ini nggak ada kayak oke nominasinya adalah ini itu tuh nggak. Jadi kamu bisa menulis siapapun nama yang pengen kamu pilih untuk mendapatkan award ini. Teman-teman semua, senior-senior, terima kasih. Mungkin gue nggak akan berlama-lama, hanya ingin menceritakan apa itu Smart Offroading Award. Jadi Smart Offroading Award ini sangat sesuai dengan tujuan adanya kampanye Smart Offroading. Tujuan daripada Smart Offroading adalah yang pertama, 4x4 safety driving menjadi bahasa dan budaya para offroader. Bahasa dan budaya dasar para offroader. Sedangkan yang tujuan yang kedua adalah adanya suatu ilmu yang dipakai sebagai pendidikan dasar sebelum orang tersebut memulai kegiatan offroad. Jadi harapannya memang semua offroader ini mempunyai bahasa dan budaya yang sama. Ketika lo dari katakan dari Kalimantan, lo dari Jawa, ketika kita ketemu di track, bahasa kita sama. Apa itu bahasanya? Bahasa 4x4 safety driving, kira-kira seperti itu. Dan Smart Offroading Award ini gue rasa cocok sekali sesuai dengan tujuannya. Oleh karena ini mengapresiasi orang-orang atau insan offroad yang selalu mengabarkan, selalu mencontohkan, dan selalu mensiarkan hal mengenai keselamatan di medan offroad, baik itu untuk orang, untuk kendaraan, dan juga untuk lingkungan atau alam. Dan terima kasih juga saya ucapkan untuk teman-teman offroader yang sudah memasukkan nama-nama, memilih dan sebagainya. Jadi ini dimulai dari tanggal 10 Mei sampai dengan 10 Juni, 1 bulan pengumpulan nama, dan akhirnya tibalah kita di malam yang berbahagia ini, kita akan mengumumkan siapa yang mendapatkan Smart Offroading Award berdasarkan pilihan para offroader di luar sana. Kira-kira begitu. Terima kasih semua yang sudah hadir di sini, dan terima kasih yang sudah semuanya. Smart Offroading Award 2020 ini yang pertama yang akan langsung diberikan berdasarkan pilihan para offroader, diberikan kepada kategori bidang usaha atas dedikasinya terhadap keselamatan berkendara di medan offroad. Langsung kita buka ya. Oke. Ini bisa bidang usaha, bisa organisasi, atau komunitas atau klub. Oke, nanti juga saya akan mengundang Bapak Haris Sanusi untuk bersiap-siap memberikan award ini sebagai lead instructor Java Adventura 4x4 Academy untuk memberikan awardnya. Tapi anyway, saya buka duluan ya. Aduh, ini favoritnya semua orang nih, termasuk favoritnya saya. Siapa kira-kira? Saya menggunakan selamat untuk ROMA AUTOSPORT. Untuk usaha dapat ke ROMA. Oh, ini kayak kong-kali-kong. Keselamatan berkendara. Ispan nih, masih nih. Ya. Smart Offroading Award 2020 diberikan kepada ROMA AUTOSPORT atas dedikasinya terhadap keselamatan berkendara di medan offroad. Itu hasil voting ya? Voting. Terima kasih atas dukungannya. Begitu juga dukungan dari teman-teman offroad yang memberi kita kesempatan untuk memajukan dunia offroad ini, dan kita tetap konsisten akan bantu seluruh offroader di Indonesia keperluan apapun untuk safety equipment yang mereka butuhkan dan informasi mengenai safety. Diberikan kepada kategori individu atas dedikasinya terhadap keselamatan berkendara di medan offroad. Oke, ini adalah pilihan terbanyak kedua karena kita ada dua. Dan ini selanjutnya yang akan memberikan adalah Om Moko Karsono, perwakilan dari founder Acara. Saya buka ya. Kayaknya saya agak safety gitu. Oke. Mr. Bro. YUMA. Oh, dipoto nih, masih dipoto nih. Oh, mesti dipoto
bisa dijalani sesuai dengan kebutuhannya. Jadi kita offroad, kita lakukan sebuah safety driving dan semua untuk melindungi sekitar kita juga dan kendaraannya. Terima kasih. Ini adalah paling banyak ya, yang paling banyak dipilih Smart Offroading Award 2020 berdasarkan pilihan para offroader diberikan kepada kategori individu atas dedikasinya terhadap keselamatan berkendara di medan offroad. Nah ini pasti juga udah punya jam terbang yang tinggi banget, yang udah kemana-mana juga. Kita sambil buka dan juga untuk bersiap-siap Eca untuk memberikan. Bukan gue dapat ya? Udah. Buka. Udah buka ya. Waduh, mantap banget. Mantap banget. Selamat datang. Waduh. Kok bisa saksinya? Selamat. Ini dari kenang-kenangan dari rektor juga. Ya, oke. Semoga oke, semoga ini bisa menjadi amanah. Ini amanah dari teman-teman offroader di luar sana agar penerima award ini bisa tetap mengapresiasi, bisa tetap menjalankan dan mengabarkan keselamatan berkendara di offroad ke depannya. Silakan tuh. Ya. Selamat sekali lagi. Wah, kaget juga aku bicara ini. Terima kasih rekan-rekan offroad yang di luar sana yang sudah memilih. Nggak sangka aku mendapat award ini. Tapi ini akan menjadi satu tugas berat bagi saya untuk menjaga ini ke depannya. Jadi tidak gampang. Dapat, ya, tapi menjaganya sulit. Tapi kita usahakan. Tapi ini, kenapa safety memang penting? Dari awal kita berdirikan IOF ini, itu memang safety yang target kita. Jadi safety dan lingkungan. Karena di IOF itu yang harus pakai benar dan kita mungkin harus pakai triterang protektor. Jadi dari awal memang kita bawa safety itu ke Indonesia ya gara-gara IOF. Ya kebetulan kita pengurusnya IOF, jadi punya tugas ya untuk semua pendiri IOF untuk mensosialisasikan masalah safety. Tapi saya terima kasih lagi, saya dipercaya untuk mendapat ini. Jadi tugas berat bukan untuk saya aja, untuk semua pendiri IOF harus jaga ini. Terima kasih. Kalau saya Wijaya itu semua. Ya, cerita sedikit tentang safety di medan offroad. Jadi pertama kali waktu IOF didirikan itu misinya adalah street safety. Jadi street safety itu cerita tentang travel with minimum impact. Jadi intinya bahwa kita offroad harus kembali dalam keadaan yang semula, dalam arti bahwa kita masuk ke satu daerah pulang harus bersih, tidak boleh ada sampah yang ditinggalin, tidak boleh merusak jalanan dan seterusnya. Terus kemudian ada recreation with responsibility, artinya bahwa kita menuju suatu tempat itu harus lebih baik daripada saat kita datang. Terus kemudian ada lagi educate yourself. E-nya educate yourself artinya bahwa kalau kita mau offroad harus bertanggung jawab. Misalnya kita lagi turun gunung, tiba-tiba di bawahnya ada orang yang naik ke atas, ya yang dari atas harus ngalah gitu. Jadi kita harus mengeducate yourself, artinya kita harus memberikan pengetahuan buat diri kita bahwa kita harus mencintai lingkungan dan juga kita juga harus selamat dalam berkendara offroad gitu. Saya kira itu aja. Sampai ketemu. Selamat malam teman-teman Smart Offroading. Yang pasti di sini udah kumpul sama senior-senior yang merupakan om kita juga loh ya, Cak. Terus dari itu om kita dan juga guru-guru kita, master kita. Jadi kita mungkin kayak saya, Vino, Lodi, Zapi juga banyak belajar dari mereka-mereka ini. Mereka lebih ngerti lah tentang dunia offroad di Indonesia ini seperti apa gitu. Dan pastinya sekarang ini dengan adanya Smart Offroading juga keren banget, Cak. Karena itu mengedukasi orang supaya lebih safety untuk melakukan kegiatan-kegiatan four wheel drive gitu. Karena kan as we know lah ya, orang tuh zaman sekarang
observe, terus begitu plan. Ya, terutama dan pastinya sih mudah-mudahan dunia offroad Indonesia bisa makin berkembang dengan adanya juga sport offroading ini, dan yang pastinya dengan ada IOF juga pasti bisa lebih top lagi, dan juga jangan lupa follow offroad Indonesia tetap. Selamat malam teman-teman semua. Ya. Salam offroad. Maaf datang terlambat, tadi saya main ke Carinyong dulu. Jadi agak terlambat dan cukup macet. Pada acara ini saya mewakili DKI, saya memberikan penghargaan karena amat sangat berguna. Ya, kita semua tahu angka kecelakaan tertinggi di jalan adalah akibat lalu lintas. Ya, kita sekitar hampir 483.000 kasus tahun seluruh Indonesia. Ya, adanya program ini diharapkan bisa menekan angka kecelakaan. Nah, sama sih salah satu sumber yang kita contoh ya teman-teman offroader. Karena sering konvoy di jalan, konvoy di hutan, mungkin bisa dicontoh oleh anak-anak tambang. Kebetulan saya bekerja di tambang, jadi ya saya contoh juga. Mungkin selanjutnya mungkin OPC bisa lebih dikembangkan lagi. Di kembalinya teman-teman lain ke komunitas. Terima kasih Pak Yom, terima kasih. Ini adalah akhir acara dari malam penghargaan Smart Offroading Award 2020. Tahun depan mudah-mudahan masih ada ini. Dan gue cuma ingin mengucapkan terima kasih untuk teman-teman semua yang sudah berpartisipasi, semua teman-teman offroader di luar sana. Kemudian terima kasih juga buat para founder IOF, terima kasih untuk IOF juga, dan juga terima kasih untuk teman-teman for safety agent Smart Offroading. Semoga apa yang kita jalankan malam ini bisa menginspirasi orang di luar sana untuk tetap mengedepankan masalah safety driving. Dan juga terima kasih untuk Raptor Indonesia atas bantuannya dalam penyelenggaraan malam ini, dan juga terima kasih juga untuk Komen Indonesia atas bantuannya demi terselenggaranya acara malam ini. Pesan buat terakhir adalah safety no compromise, smart offroading yes, salam offroad. Safety should be fun, be smart, smart offroading. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.